Eski enn zenn tifi ou enn zenn garson, li kapav sorti ek enn dimoun marye? Ok? Bon, zot tou kone ki Bondie panse lor la, apre nou pou vinn lor la. Alor, sorti ek enn dimoun marye, dimoun marye la kapav pran twa kont, parski li deza marye, li deza ena so madam, so zanfan, so lakaz. Savedir li kone kouma pou pran enn madam ou enn misie kont. Zot konpran? Alor, kapav li pou pran zot kont, li pou fer zot sorti, li pou donn zot tou seki zot le, antan ki madam oubien enn misie ki to single, to kontan enn dimoun ki marye. Kapav dimoun la pou pran twa extra kont, dimoun la pou donn twa tou seki to le. E zot kone ki zot bizin fer an retour, zot pou gagn relasion ar dimoun la. Me selman, devan Bondie, premie zafer, li enn mari gran pese. Mo pa dir zot, mo kapav, lafason ki bann dimoun la, zot kone bann single, bann dimoun ki single, zot pankor kone vreman kouma pou tret enn madam, enn misie. Alor, zot kapav enn tipe sovaz, sovaz, zot pa kone kouma vreman menn enn relasion bien. Alor, kan zot pou sorti ek enn dimoun ki marye, enn madam, enn misie, kapav dimoun la pou tret twa bien kifer, parski li deza ena enn lakaz, li deza kone ki deza kouma pou tret enn madam ou enn misie bien. Me twa, antan ki enn single, twa, to pou bizin ena to prop lakaz. Komie tan to pou sorti ek enn dimoun marye ki pa pou kit so lakaz, pa pou kit so madam, ni so misie pou twa, ki pa pou kit so bann zanfan pou twa? Li la, li pe zwir twa, li pe donn twa seki to le, wi, li pou bizin donn twa. Ena non, zot pou zwir twa, zot pa pou donn twa nanye, tousala ena. Alor, bann dimoun ki pankor marye, zot single, rann mwa enn servis. Zot relasion li pa bon, devan Bondie li pa drwat, premie zafer. Savedir sa, si Bondie ena enn kikenn pou zot, zot pa pou gagn dimoun la. Parski zot fini ouver enn semin pou ki lediab gagn akse dan zot lavi, alor zot pa pou rankont lapersonn ki Bondie ena pou twa. Alor, li tre inportan, bann dimoun ki single, zot aret sorti ek bann madam, misie marye. Parski sa bann madam, misie marye la, zot pou kouyonn twa, kapav wi, zot pou dir twa, wi, mo madam, mo misie pena sa, kapav vreman ena enn mankman dan zot maryaz. Me, mem ena enn mankman dan zot maryaz, li pa ve dir ki twa, antan ki enn zenn, to pankor marye, to pankor fer to lavenir, to pou al tase ek enn dimoun ki marye, ki pa pou kit so fami pou twa. To pe konpran? E mem si arive linn kit so madam, so misie, linn marye avek twa, to kone kouma so lafami pou tret twa kouma enn garbage. Amwin ki so madam, so misie ti deza move e ki li ti deza ena enn problem oparavan, lerla, kan bannla pou kite, lerla bannla pou konpran, wi, so madam, so misie ti koumsa, aster linn kontan enn lot. Me tan so madam, so misie, personn pa konn zot problem, zot pe, zot konpran, zot pe satisfer li. E zot pa pe gete, demin Bondie avoy zot, mem zot misie, zot madam ki zot bizin marye, prezant devan zot, zot pa pou kapav kontan dimoun la, parski zot fini donn zot lafeksion, zot latasman ek enn dimoun ki marye. Alor, tre inportan, sorti ek enn madam, enn misie marye, li pa bon. Li kapav satisfer zot enn sertenn fason, bannla pou gat zot, bannla pou donn zot tou seki zot le, me zot pa pou ena enn lavenir ar bannla. Dakor? Alor, prefer to res single, to pena personn, met to Bondie an premie, fer seki to ena dan to lavi, ki to pou al sali twa, to pou met enn tas ek enn dimoun ki pou marye. Ankor enn fwa, mo dir twa, kapav madam, misie ki marye la, zot pran twa extra kont, parski kouma mo dir zot, zot deza ena enn lakaz, zot kone ki deza kouma pou tret enn madam, enn misie, sirtou twa to single, to pena personn. Me selman, li pa prop, mem si arive zot fer li, zot tante, zot fer li, kite, demann Bondie pardon, dir Bondie reestabli zot, zot leker, prepar zot pou dimoun ki Bondie ena pou zot. Mem zot ena 40 an, 45 an, zot pankor marye. Bondie ena enn zot per, priye, priye, zot kone sa dimoun ki Bondie ena pou zot la. Tou dimoun inn marye dapre zot lozik, zot pa'nn demann Bondie zot marye, samem zot trouv boukou divors. Me selman sa dimoun ki pe atann zot per la, kifer li tarde, parski lediab pa kontan kan de dimoun ki Bondie inn met ansam, ki Bondie inn prepare pou zot vinn ansam, zot vinn ansam. Samem li fer tou dimoun marye ar ninport ki zot le. Apre zot pou trouve, zot pou ena separasion, pou ena tou dan maryaz la. Tre inportan, zot priye, e zot pou trouve kan zot priye pou dimoun ki Bondie ena pou zot la, pou pran boukou letan pou zot kapav zwenn li, parski lediab pou fer tou pou ki zot pa zwenn sa dimoun la. Alor, bann seki inn atas zot ek enn dimoun marye, zot inn fini gagn relasion, zot pa pe kapav separe, priye. Sinon, zot pou rat zot benediksion, zot pou tas ek enn dimoun ki pa pou kit zot madam, zot misie pou zot, pa pou kit zot zanfan pou zot. Zot pe konpran? Mem si kite osi, zot kone kan zot pou resi marye apre 20 an, kan zot finn gagn relasion ar li, apre 20 an, kan zot fini vinn vie, li plin ek madam laba la, lerla pou kit madam la pou zot. Alor, tre inportan, zot, sa bann afer la, aret sa devan Bondie, li pa bon, zot pou rat zot benediksion. Sa bann dimoun marye la, zot pe fini zwe ek zot madam kan zot dir twa, non, mo madam, mo misie koumsa, apre zot trouv madam la pe gagn zanfan, madam la pe ansint, be kouma inn ansint, li pe gagn relasion so madam, li dir twa, li pa bien ek so madam li. Selman li, madam la pe gagn kat, sink zanfan pou li. Sa ki ve dir, li ena relasion ek madam la. Aret fer kouyon bann dimoun, sorti ek madam, misie marye pou nanye, pou nanye. Pa fer sa. Ena dimoun, madam, misie kone zot madam, misie pe sorti ek bann lezot dimoun, bann la hire bann dimoun pou al touy sa bann dimoun la. Fer atansion, fer atansion. Sirtou bann ti zenes, bann ti zoli ti, bann ti mamzel, tousala. Fer atansion, pa koz inn donn twa enn ti lasenn an lor, enn ti zafer, to bizin, kouma dir, al donn seki bizin, to konpran, seki pa bizin. Fer atansion. Alor, li konsider kouma enn adilter devan Bondie. Demann pardon, move on. Bondie ena seki pou twa. To, ki serti to pou sorti ek enn kikenn ki marye, ki ena zanfan, ki ena tou, kan to kapav ena to prop zanfan, to kapav ena to prop misie, to prop lakaz. Li konsider kouma enn adilter. Zot konpran? E zot kone, bann dimoun ki marye, bann madam, misie ki marye, zot pa forseman bann move dimoun, zot pou kapav tret twa pli bon, pli bien ki enn garson ki pou fek al marye, to konpran? Ou enn tifi ki pou fek al marye, me tou sinpleman, li pa bon. Li enn pese devan Bondie, nou pa fer sa, pa sorti ek madam, misie marye, li pa pou twa. To pe konpran? Dimoun la kapav dir twa, wi, be, mo misie pa donn mwa relasion, mo madam pa donn mwa relasion. Apre to trouv so madam pe gagn trwa, kat zanfan. Zot pe gagn relasion, zot enn, zot dir twa non, pa pe gagn relasion, zot pe lager, madam la pe vini, madam. To kone enn madam ek enn misie marye, zot pli kapav donn twa lafeksion parski zot deza dan enn relasion. Zot kone kouma pou gat twa, zot kone kouma pou sedwir twa, e li vre twa antan ki enn single, to kapav et atire par sa. Alor, tre inportan ki zot gard zot pou zot misie, madam ki Die ena pou zot. Pa donn zot lekor avek enn dimoun, parski sa dimoun la pa pou kit so fami pou twa. Si li kit so fami, se apre 20 an, 30 an. Lerla li pou kit so fami pou twa, so madam, so misie, so zanfan, kan bann la fini grandi. Me twa, li pa pou donn twa kas, li pa pou donn twa, mem si li donn twa osi, li pa pou ena lavenir avek twa. Alor, gard twa, ena to prop lakaz, to prop zanfan. Pa pran dimoun ki pa pou donn twa linportans ki pa pou twa. Pa forse, pa forse. Ok, guys, kan to osi pe sorti ek enn dimoun marye, ki so madam, ki so misie, dimoun la kapav bien zoli, hein, ki madam, misie marye, kapav bien zoli, zot mintenir zot bien. Mo anvi dir zot, sa bann dimoun la, zot bien konn sedwir, zot bien zanti avek twa, zot kapav tret twa pli bien ki enn dimoun ki ankor single. Zot, bann single inpe sovaz, sovaz enn de kout. Par kont, enn dimoun marye, li tre sez, li bien, li deza dan enn relasion, alor li kone kouma tret enn tifi, enn garson. Alor, ena, zot kone ena lamor ladan, ena lamor ladan. Si so madam ou so misie kone ki to pe sorti ek so madam ou so misie marye, ena boukou dimoun inn touy zot madam, zot misie akoz sa, ena lamor ladan. E zot kone, fode pa zot, si par exanp dimoun inn fini divorse, e li ti deza ena enn problem ek madam la, to pa koz sa menaz ki ena sa divors la, se pa twa ki sa koz la, zot inn deza divorse, ou zot sur le point de divorcer, a se moman la, zot donn konn dimoun la, me sous le directif de Dieu, e a se moman la, zot kapav al de lavan ek enn dimoun ki pe al divorse ou ki'nn divorse. Me, Si enn dimoun la marye, tan dimoun la marye, zot pe priye pou dimoun ki Bondie ena pou zot. Si dimoun la marye, li pa pou twa. Definitivman, li pa pou twa. E osi, fode to gagn enn direktiv Bondie. Ok? Tre inportan, to gagn enn direktiv Bondie. E zot inn trouve ki arive kan, komie lamor ena bann madam, bann misie touy zot madam, misie marye, parski pe tronp zot. E zot kone sorti avek enn madam ek enn misie marye, li konsider kom adilter devan Bondie. Si demin to bizin al devan tronn Bondie, e ki to'nn tronp to madam ou to misie, ou to'nn sorti ek enn madam marye, ek enn misie marye, be, definitivman, se enn pese, to pa pou al dan paradi. Ok, sa mo kapav dir zot 100%. Bann seki finn fer li, bann kretien ki finn fer li, zot kapav touzour repanti. Res lwin sa bann dimoun la, parski li pa zot per. Alor, bann single, gard zot pou lapersonn ki Die ena pou zot. Ki zot pe ale ek bann dimoun marye? Ki zot pou gagne ladan? Enpe kas? Enpe lafeksion? Me dimoun la, li pa pou twa. To konpran? Ale, bye. Ankor enn fwa, mo pe dir twa, bann dimoun ki marye, li pa neseserman zot move. Zot kapav bann bon dimoun. Bann bon dimoun ki vreman zot bon, zot kapav donn twa tou. Me si li marye, li pa pou twa, definitivman.